Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim wa sadaqal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya hormati Bapak Lurah yang sempat hadir pada malam ini. Yang saya hormati, yang saya muliakan, qori pembaca ayat suci Al-Quran tadi, Ustadz Muhammad Syahrul, yang sangat luar biasa suaranya. Beliau masih selalu bergema seperti terasa masih sangat muda, umur 20 tahun. Mudah-mudahan sehat, Ustadz. Mudah-mudahan lancar terus, berkah terus. Mudah-mudahan suaranya tetap dijaga. Yang saya hormati, yang saya muliakan, Bapak Imam Kelurahan atau yang menghubungi saya untuk mengisi acara pada malam ini, sekaligus panitia pelaksana peringatan Maulid. Masya Allah. Bapak kelihatan senyumnya sangat menggoda, ditambah kumis tipis. Garetta pa tu na malolo. Mudah-mudahan Bapak Imam sehat selalu. Amin. Yang saya hormati sininna tomatoakku, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, dan tokoh wanita, dan seluruh jamaah Masjid Al-Muhajirin Bacu-Bacue, Kelurahan Benteng. Oh, Lautan Benteng, Kabupaten Sidrap. Wabil khusus ibu-ibu. Ibu-ibu sehat? Masya Allah. Sehat-sehat manemmuki? Anak-anakta sehat manemmui? Cicilanta? De'na sehat? Magai? Wajai. Baik, hadirin wal hadirat sidang jamaah maulid yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Saya terasa tiba di sini, serasa sedding bukan ka orang lain. Serasa sedding sama ji kampungku di Kabupaten Bulukumba, jauh ujung di sana, dari Provinsi Sulawesi Selatan bagian selatan, cappa'nya Kabupaten Bulukumba. Kami jauh menuju Kabupaten Sidrap butuh perjalanan 4 sampai 5 jam. Alhamdulillah, karena berkat doata semua, berkat dengan semangatta dan motivatita semua, alhamdulillah kami tiba tadi pas maghrib di rumah Pak Imam. Setelah selesai salat maghrib, kami makan konro. Wai, massipa, guys. Karaka hebat pa di Sidrap di. Barusan ki diundang ceramah langsung konro. Mudah-mudahan insya Allah semua yang telah menyumbangkan hartanya di jalan Allah, mudah-mudahan insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pahala yang berlipat ganda. Amin ya rabbal. Saya ajak dulu bersalawat, boleh? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi salam, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam, Shalawatullah alaika. Semuanya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Salam alaika, ya Habib, salam. Salawatullah. Masya Allah. Subhanallah. Nappi kiringeng salawa Nabitta, sudah sedihni perasaan. Nappaki mabbaca salawat, sudah ingin meneteskan air mata. Nappa engkalinga asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, remmenni bulu-bulue, tokkonni bulu-bulue. Napunnai akaramakeng riasengnge pangulukkeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia paling sibuk nanti di akhirat kemudian. Manusia yang paling sibuk nanti di akhirat kemudian. Masuk suruga, mattama di neraka. Yang dicari, aina ummati, mana umatku? Idi nasappa Nabitta, bukan keluarganya, bukan anaknya, bukan cucunya, bukan sahabatnya. Yang dicari, aina ummati, mana umatku? Tega kasi ummakku? Mana ummatku? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat luar biasa. Nabi berjuang untuk keluarganya, Nabi berjuang untuk memperjuangkan agamanya Allah. Nabi cappu waramparannya, yang penting ad-dinul Islam kokoh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rela dia tinggalkan keluarganya, yang penting kalimat la ilaha illallah terpatri di muka bumi Islam ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meneteskan air mata, hancur badannya, hancur semua keluarganya, demi kita ditegakkan untuk mencintai umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya, pernahkah kita rindu kepada Nabi? Pertanyaannya, pernahkah kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Pertanyaannya, pernahkah kita berkorban untuk Nabi? Pertanyaannya, pernahkah kita mengingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Pertanyaannya, pernahkah kita baca salawat Nabi pada saat ini? "Ya Rasulullah, benningnge tania nabitta, na degaga tau sugi." Seandainya bukan Rasulullah, tidak ada pejabat. Seandainya bukan Nabi Muhammad, tidak ada orang kaya. Seandainya bukan Nabi Muhammad, degaga rupa tau. Seandainya bukan Muhammad, tidak ada langit, bumi beserta dengan isinya. Tapi nasabari Nabitta, "Laulaka, laulaka, laulaka, lama khalaqtul aflaka." Seandainya bukan engkau, ya Rasulullah, maka tidak ada bumi, langit beserta dengan isinya. Tapi nasabari Nabitta, maka kita hadir pada malam ini. Nasabari Nabitta, kita meneteskan air mata. Nasabari Nabitta, kita rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasabari Nabitta, kita hadir dalam peringatan Maulid supaya dialai noi barakka'na pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin. Nariakkattai ri lebo'na iye lino barakka'na tu jama-jamangnge, Pak. Betul? Cedde maega cappu. Maega oto degaga, maega oto cedde oto cappu, apalagi nako de memeng gaga. Sama, aga pale'na idi, na intinya nasa Nabitta narekko meloki nasa salama, dua golongan padecengi. Aga yaro? Yang pertama padecengi hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala, yang kedua padecengi hubungatta ri padatta rupa tau. Kamatoni matu essoniki massempajang, pulang balik ke tanah suci, Senin Kamis kita puasa sunat, nekia majakki mabbali bola, ndak baik sama orang lain, jahat sama tetangga, bisa saja sholat yang kita lakukan akan menjadi sia-sia. Engka metto tu? Engka. Tapi de to gakkoe? De to gaga? Oh, iga makkeda. Maka saatnya berbenah. Ya Allah, jadikan peringatan maulidku ini, ya Allah, maulid yang terbaik. Jadikan peringatan maulidku ini, ya Allah, sebagai penggugur dosa-dosaku satu tahun yang lalu. Karena yang namanya manusia, degaga rupa tau, degaga atassalanna, degaga rupa tau, degaga dosana, degaga rupa tau, tidak ada kehilapannya. Pepatah mengatakan, segemuk-gemuknya ikan hiu, pasti ada tulangnya, sekurus-kurusnya ikan teri, pasti ada dagingnya, seburuk-buruk manusia, pasti ada baiknya, sebaik-baik manusia, pasti ada buruknya. Maka jangan engkau lihat buruknya, tapi lihat kebaikannya. Tapi engka to tu bali bola singi jata mi singi lo nacarita, degaga decetta, alena mi cocok. Anu, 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 bu, engka metto mappakoro, raja gosip, GU, gila urusan. De to gaga? Subhanallah. Datang peringatan Maulid supaya evaluasi. Datang peringatan Maulid sebagai penggugur dosa-dosa. Makanya, kenapa mesti menolak Maulid? Na barakkana makessing. Kenapa mesti tidak mau bermaulid? Nah, luar biasa pahalanya. Kata Nabi, nigi-nigi tettuna marengkalinga ceramah. Barang siapa dia duduk mendengarkan ceramah, nigi-nigi tettuna marengkalinga ceramah sampai selesai ceramah itu, maka duduk-duduknya, kata Rasulullah, lebih mulia daripada sholat sunat 100 rakaat. Amin. Engkana pura massempajang sunna langsung 100 rakaat. Nappanna poso. Betul? Jadi musti itu peringati Maulid, hadir. Ibu-ibu hadir. Aja na nakko peringatan-peringatan yang lain kita hadir. Pellenna Indosiar, ku menangis, hadir. Tapi sekalinya peringatan Maulid tidak hadir, hadir, magai barakka engka koro. Amin. Bahkan engka mettona sa Nabitta. Ada mentong kata Rasulullah, mengelilingi bumi ini tujuh kali dia kelilingi. Semua yang dilihat, yang manennang kae naita malaikae akan dilapor nanti kepada Allah. Ya Allah, lapor, aga tu mai, ada di situ perkumpulan, ya Allah. Tega tujunna di Indonesia, Puang. Tega tujunna di Indonesia, di Sulawesi Selatan, Puang. Tega tujunna Sulawesi Selatan di Kabupaten Sidrap. Tega tujunna di Kabupaten Sidrap di, wallupai. Kelurahan Benteng, ya? Lautan Benteng. Maga murutu ni. Lautan Benteng, Puang. Apa yang hadir di sana? Banyak yang hadir, ya Allah. Aga najama malaikatku? Dia bertasbih menyebut namamu, ya Allah. Aga nabaca denre? Dia baca subhanallah. Dia baca alhamdulillah. Dia baca la ilaha illallah. Terus dia minta dua kepadamu, Puang. Mellau dua ku idi, Puang. Apa naminta malaikatku? Dia minta kepadamu, ya Allah, tempatkan aku ke dalam surga. Karena surga itu itu kau terima doa-doanya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti. Kenapa tidak mau maulid? Katong pokor. Tapi mudah-mudahan de' to di Bulukumba mega. Sedikit-sedikit dilarang, takziah ndak boleh, tahlilan bid'ah, maulid neraka. Sekalina yalangi tello, nappa cappu'i. Ayo, itu. Jadi berkahnya banyak, luar biasa. Peringatan Maulid, saya sudah keliling Indonesia peringatan Maulid. Ya, alhamdulillah, sudah keliling malah kita ini. Kalimantan, Papua, Malaysia, alhamdulillah biasa. Peringatan Maulid selalu identik tiga. Ada telurnya, ada sokkonya, ada pisangnya. Kenapa ada maknanya ini? Ini namanya syiar. Bukan hadis. Padahal aga uttiriolo. Karomami. Kenapa mesti bawa telur? Nasaba eloki manre tello. Tidak mungkin tello itiwi karoma lo yanre. Betul? Ternyata ada maknanya. Kenapa mesti begini? Ada maknanya. Jadi telusuri dulu, sejarahi dulu, supaya kita tahu apa yang terjadi di tengah-tengah masyarakat kita. Subhanallah. Maka minta, eh Puang, pabbarakanya peringatan maulidku pada malam ini, ya Allah. Engkano kasi lasaku, malasaka Puang. Tapi wabarakkakengi, watekakengi Puang. Wale barakkana peringatan maulidku, sembuhkan saya punya penyakit. Karena tidak ada yang mustahil bagi Allah. Tidak ada mustahil bagi Allah. Cedde, maega, tidak ada mustahil bagi Allah. Malasa, sehat, tidak ada mustahil bagi Allah. Tuo, mate, elokna manengi Puang Allah Ta'ala. Menandakan bahwa kita manusia tidak ada apa-apanya dibandingkan Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah. Ini datang di sini dengan memohonkan ampun dan ampunan kepada Allah. Kita memaknai sejarahnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa mesti ada pisang, Pak? Ini pisang terdiri empat unsur. Aro, ada akarnya, ada batangnya, ada daunnya, ada buahnya. Ternyata dari empat unsur pisang ini, ye otti ye, cocok ni otti koe, loka. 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 Oh, mau sambulu kumba, loka juga. Bahasa konjonya, tapi ogina otti. melalui dengan air Ilaha illallah. Man kana akhirul kalami la ilaha illallah. Nigi-nigi naseng mate, naccappu nasaba kalimat la ilaha illallah, maka degaga onronna sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Jadi dimanapun kita berada ada la ilaha illallah. Di jama-jamattaki la ilaha illallah. Di kantorottaki la ilaha illallah. Tega-tegaki monro ada la ilaha illallah. Mudah-mudahan ini naccappuri nasaba kalimat la ilaha illallah, maka degaga onronna sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala pamale'na. Amin. Tette siagani makkutanakumi jang. Baik, hadirin wal hadirat, jamaah maulid yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Ustaz, kadang saya lihat ada orang menghadapi sakaratnya luar biasa. Baik, batena dibaca surah Yasin, tidak bisa. Dibacakan la ilaha, tidak bisa mengucapkan. Makanya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, narekko dirapiro to mateta menghadapi sakarat, jangan tinggalkan, aja kisalai. Kenapa? Karena di situmi puncaknya setan ingin mengelabui orang mati, supaya orang mati ini tidak bisa mengucapkan la ilaha illallah. Makanya Rasul ajarkan, narekko dirapi to mateta menghadapi sakarat, kata Rasulullah, "Iqra'u mautakum Yasin." Bacakan orang dalam keadaan sakaratmu, bacakan surah Yasin. Engka makkeda, berarti ero surah Yasin, Ustaz, surah untuk mate. Tidak, cuman kita ambil berkahnya. Apa iya idi nappaki baca surah Yasin, engka pato mate. Identikmi Yasin mate. Padahal tidak. Itu surah Yasin banyak manfaatnya. Ibu, kita punya masalah, baca surah Yasin. Ya Allah, pabbarakkana baca surah Yasinku, ya Allah. Banyaknya masalah kuhadapi ini bulan, ya Allah. Jauhkan dari segala masalah, baca surah Yasin. Karena yang namanya manusia, de'gaga rupa tau, de'gaga masalahna. Betul? Nai, ustaz e, banyak masalahnya. Pai, banyak. Mega ladde masalahna. Ibu-ibu, paling banyak ibu-ibu. Wai, masalah yang pertama, arisanna depa nenre, bo malippuno si. Masalah yang kedua, cicilanna depa naleppe, pusing sedeng. Masalah yang ketiga, anakna melo botting, de tona jadi masalah. Yang jadi masalah, bapakna elo to. Umpama, umpama. Punya masalah, bacakan surah Yasin. Ada anakta nakal, coba setiap malam Jumat bacakan surah Yasin. Engka lasata, ada penyakitta seakan-akan belum disembuhkan oleh Allah, coba terapi dengan Al-Quran, bacakan surah Yasin. Itu surah Yasin luar biasa manfaatnya. Punya masalah, baca surah Yasin. Anakta nakal, baca surah Yasin. Engka lasata, baca surah Yasin. Engka masalata, baca surah Yasin. Engka inretta, wajai. Tidak mungkin surah Yasin langsung lunas. Nah, makanya kita diajarkan, ya Allah, jadikan semua ini sebagai bahan evaluasi buat diriku. Mudah-mudahan wajennekku Puang engka mupancaji pabbarakka, nawedding naddampengi sininna dosa-dosaku maringengnge, engka ri watakkaleku, ri timukku, ri atikku, yarega ri ajeku. Yang kedua, ada dosa tidak bisa dihapus dengan air wudu, nanti dihapus dengan taubatan nasuha. Yang mana itu? Pernah berzina, minum minuman keras, main judi, tidak bisa diampuni melalui dengan air wudu, nanti dihapus dengan taubatan nasuha. Makanya ketika habis sholat, istighfar. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Coba semuanya. Astaghfirullah rabbal baraya. Minal khataya. Sekali lagi semuanya. Astaghfirullah. Minal khataya. Kata Rasulullah, apabila dia habis sholat, pura massempajang nabaca ro denre, astaghfirullahal azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, maka dosa-dosanya 1 tahun yang lalu dan dosa-dosanya 1 tahun yang akan datang, maka naddampengi manenni Puang Allah Ta'ala dosa-dosana 1 tahun itu. Amin ya rabbal. Artinya, tidak ada manusia yang tidak memiliki dosa, tapi sebaik-baik orang yang berdosa kembali meminta taubat kepada Allah. Makanya Allah panggil kita panggilan yang terbaik, ya ayyuhalladzina amanu, eh sininna tau mateppe'e, de' nolliki Puang Allah Ta'ala, ya ayyuhan nas, eh sininna rupa tauwe, de' nolliki Puang Allah Ta'ala, ya ayyuhal munafiqun, eh sininna tau munafi'e. Allah panggil kita panggilan yang terbaik, ya ayyuhalladzina amanu, tubu ilallahi wa taubatan nasuha. Wahai orang-orang yang beriman, kembalilah kepada Allah dengan taubatan nasuha. Kapan dilaksanakan, Ustaz? Bagus laksanakan salat sunnah taubat. Berapa rakaat? Dua rakaat. Aga niatna? Usalli sunnat taubat rakaataini adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Tidak tahu pakai bahasa Arab, bahasa Ugi ni. Itu niatnya boleh, bisa. Jadi tidak tahu pakai bahasa Arab, bahasa Bugis. Tidak tahu pakai bahasa Bugis, pakai bahasa Makassar. Tidak bisa bahasa Makassar, bahasa Indonesia. Tidak bisa bahasa Indonesia, bahasa Inggris. Naki malippuno. Mana mau Indonesia sigala-gala to. Purani makkatabbere, Allahu Akbar. Pura dibaca Allahu Akbar, baca maki surah Al-Fatihah. Ambil surah pendek, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad rakaat kedua. Selesai. Setelah salam, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Selesai. Mellau dampeng ri Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, puraka mappakkoe, angakui, uakui Puang mega dosaku. Kuakui ya Allah, saya banyak dosa. Kuakui ya Allah, saya pernah hilaf. Maka ampuni. Tidak ada bisa memberikan maaf kecuali Engkau ya Allah. Tidak ada bisa berikan ampunan kecuali Engkau ya Allah. Maka ampuni kami dengan segala dosa-dosa kerosakan yang pernah kami lakukan, mudah-mudahan Allah, Engkau akan ampuni." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi lari toba dareku, maka insya Allah saya akan secepat kilat mendekat kepadanya." Saking cintanya Allah, saking cintanya pappujinna lao ri maraja tobae, watanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Tapi yang paling bahaya, kata Imam Al-Ghazali, ada dosa tidak bisa dihapus dengan air wudu, tidak bisa dihapus dengan taubatan nasuha. Nanti apinya neraka yang bisa menghapusnya. Apa itu? Pernah mencuri, curiannya menjadi darah daging, maka tidak bisa diampuni melalui dengan taubatan nasuha. Nanti apinya neraka yang bisa menghapusnya. Pernah korupsi, korupsinya menjadi darah daging, tidak bisa diampuni melalui dengan air wudu, nanti dihapus dengan apinya neraka. Dan demi Allah, kenapa negara kita hancur seperti ini? Karena salah satu yang datang penyakit, konsepnya banyak korupsi merajalela. Jelas-jelas sudah korupsi, tidak mau menyerahkan diri, bahkan dia bela dirinya sendiri. Kenapa? Budaya malu sudah mulai hilang. Budaya siri sebagai orang Bugis sudah mulai hilang. Budaya masiri, pappakalebbi ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah hilang. Karena cintanya kepada Nabi tidak pernah diserahkan. Berkorban untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah ditinggalkan. Narapi wettunna matu kita akan menghadap nanti di hadapan Allah. Narapi matu wettunna kita akan menghadap nanti di hadapan Allah. Narapi wettunna ada satu saatnya kita tidak akan bisa lagi menghadap di dunia ini. Akan ada masanya kita akan sendiri. Akan ada masanya kita akan sendiri nanti dalam kubur. Tidak ada yang akan menemani. Kita akan didatangi oleh malaikat Mungkar wa Nakir. Akan bertanya, "Man rabbuka, siapa Tuhanmu?" Akan bertanya, "Man nabiyuka, siapa nabimu?" Akan bertanya, "Man imamuka, siapa imammu?" Yang jawab bukan lisan, yang jawab bukan mulut, yang jawab bukan timutta, yang jawab adalah amal kebaikan yang pernah kita lakukan hidup di dunia. Narampe Puang Allah Ta'ala, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Pura pancaji amatengnge nennia atuongengnge, liyabluwakum, paccoba lao ri iko tu mennang. Nalakku Puang Allah Ta'ala waramparang paccoba, nalakku Puang Allah Ta'ala jabatan paccoba. Iga kaminang makessing? Ayyukum ahsanu amala, orang-orang senantiasa berlomba dalam kebaikan. Alhamdulillah. Pak, kutanyaki, dari Pangkajene ini naik pete-pete ke Tanru Tedong, bayar tidak? Bayar. Berapa mi sekarang karena naik semua mi tu pete-pete? Siapa, Imam? 20.000. Naik mi. Sekarang naik semua mi. Pertalite naik, minyak goreng naik, naik semua. Terigu naik, amplop, ndak tahu. Tidak hubungannya, ro. Kita, Pangkajene menuju ke Tanru Tedong, bayarna 20.000. Pertanyaanku, nakko tiwiki doi 20.000 ke Patanru Tedong, sampai makiga? Sampai, tapi de to lisu. Magi de nagenna duie. Betul? Berapa i pale, Ustaz? 40.000 pi. Yakko tiwiki doi 40.000, bisa miki sampai Tanru Tedong, bisa maki pergi, bisa maki pulang. Tapi de tu muanre, malupu ko, de muanre. De nagenna duimu. Artinya apa? Perjalanan dari Pangkajene Sidrap menuju ke Tanru Tedong sedikit sekali, cinampe ladde, 30 menit, mungkin dah cukup 1 jam. Cinampe ladde, butuh biaya yang sangat besar. Bagaimana perjalanan kita nanti di dalam kubur? Bagaimana perjalanan kita nanti di padang mahsyar? Bagaimana perjalanan kita nanti malam pertama di dalam kubur? Bagaimana perjalanan kita nanti sekitar sakaratul maut? Tidak ada yang akan mampu memberikan pertolongan kecuali dengan pertolongan Allah. Tidak ada bisa memberikan pertolongan kecuali pertolongan Allah. Ya Allah, ampuni dosa yang pernah kami lakukan, ya Allah. Banyak maksiat yang pernah kami lakukan, ya Allah. Kami tahu, ya Allah. Usessekeng ya ale, Puang. Saya tahu dengan segalanya, ya Allah. Kami tak ada apa-apanya dibandingkan Engkau. Kami tidak punya kuasa di atas daripada kuasa-Mu, ya Allah. Engkau yang Maha Tahu, Engkau yang Maha Pengampun, Engkau yang Maha Tahu segalanya. Kami adalah makhluk yang paling lemah, banyak khilaf dan salah. Angakui maki saja. Beristighfar. Mohon doa dan ampunan kepada Allah. Masya Allah. Hebatnya tompa itu perasaan. Kita meninggal, meninggal dalam keadaan baik. Kita meninggal, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Na makkeda Nabitta, narekko diantarki matu di kuburu'e, tiga yang akan mengantar kita. Pertama, keluargata. Yang kedua, waramparatta. Yang ketiga, amala'ta. Neka lisu dua, monro seddi, pulang dua, tinggal satu. Apa yang pulang? Pulang keluarga. Anana'ta ye, nasalai manekki. To? Subhanallah. Coba adik-adik. Ini KTP ayah. Nah, mau jawab pertanyaan saya? Mau dapat hadiah? Mau? Bangun, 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 bangun. Mana ke matinro? Nah. Nah, diam, diam. Jangan ribut, ya. Ya, tabe panitia, kasihkan telur dua. Persediaan ini. Ini. Ya, dua, dua, dua. Ya, kasihkan dua telur. Ya. Pokoknya itu, kung kaduina, kaduina. Cabukan, Ustaz. Pokoknya bener lima, lima. Nah, pertanyaannya dari Ustaz. Yang berani langsung naik ke sini ya. Jangan jawab di situ. Nah, situ. Ya. Ya, siapa nama wanita yang menyusui Rasulullah di masa kecilnya? Langsung ditakkajenne. Naik, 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 naik. Ya, sini. Saya maju depan. Situ, Ustaz. Ya. Nah, sini, maju. Maju. Kasihkan mic, kasihkan mic, kasihkan mic. Nah. Nah. Sini, sini, berdiri. Sini, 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 sini. Sini, sini, sini. Maju ke depan. Adik-adik perempuan, wanita. Sini, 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 sini. Sini. Ini, ini, ini. Ya, ya. Ini warna, ya, abu-abu. Ya, sini, maju ke depan. Ya, sini, sini, sini. Ya, sini. Ya. Mana mic? Mana mic? Mana mic? Mana mic? Kasih mic, kasih mic. Sabar, sabar, sabar. Itu, itu mic, ya. Sini, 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 mic. Ya. Oke. Oke. Pegangi, pegangi. Kasih masuk di mulutnya. Kasih maju ke depan. Saya mau tanya, kelas berapa? Siapa namata? Kasih begini. Siapa namata? Sule. Begitu. Sule. Nama panjangnya? Sule memang. Oh ya, oke, baik. Kelas berapa maki, Sule? Kasih begini je. Kelas 6. Di sekolah di mana? SD 4. Benteng anu, apa sana? Ya, jawab ih. SD mana? SD 4. Oke, baik. Pertanyaannya dari Ustadz, siapa nama Bupati Sidrap? Ai, ai, katulu-tulu ni. Passor jate, passor tadi itu, passor. So, menreki. Siapa? Iya, bupatinya Sidrap. Iya, Bupati Sidrap. Ai, katulu-tulu ni. Kembali pale pertanyaan pertama. Pertanyaan pertama tadi. Jawab saja. Siapa nama menyusui Rasulullah di masa kecilnya? Siapa namanya tadi? Tello tomi na, iya. Siapa? Halimatus Sa'diyah. Siapa? Hah? Jawab. Hah? Menyusui Rasulullah di masa kecilnya. Nah, kasih begini. Halimatus Sa'diyah. Hah? Halimatus Sa'diyah. Siapa? Halimatus Sa'diyah. Telur, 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 telur. Subhanallah. Salam dulu, salam dulu. Nah, ada telur, na lupai, nah. Perempuan, perempuan. Nah, sini, sini, sini. Ya. Pertanyaan, cabut lagi, cabut lagi, Pak Haji. Telur lagi, telur. Iya tuh di bagian anak-anaknya. Siapa nama malaikat yang bertugas untuk penjaga surga? Maju, maju. Ini yang cepat-cepat. Weh, macommo ye. Kasihkan mic, kasihkan mic, kasihkan mic. Ya, kasihkan mic. Mic, ya. Ini, ya. Baik. Siapa namata? Muhammad Alif. Oke, baik. Kelas berapa maki Muhammad Alif? Kelas 5. Kelas 5. Oke, sekolah di mana? Sama. SD 15. SD 15. Oh, berarti beda tadi. Berjauhan. Oh, baku dekat ji. Oh, satu lokasi. Masya Allah. Mama kelas 5 di? Apa makanan favoritmu? Bakso. Mama Alif. Siapa, jawab ya. Siapa nama malaikat yang bertugas untuk mencabut nyawa? Malaikat siapa? Izrail. Izrail. Jawab. Hah? Malaikat? Hah? Muka. Manakah muka? Malaikat siapa yang bertugas untuk mencabut nyawa? Malaikat? Malaikat I? Manakah Nabi Sulaiman? Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman. Hah? Siapa pale? Nama malaikat yang bertugas untuk mencabut nyawa? Malaikat Israil, tania Israfil. Nah, cocok ni. Pasti tania Nabi Sulaiman. Kasih Ustaz, kasih. Alani ro tello, alani. Salama, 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 salama. De na gaga selenale tello nalupaina. Alhamdulillah. Kita bersalawat lagi. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Baik, hadirin wal hadirat sidang jamaah maulid yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Perjalanan ini begitu singkat. Seiring berjalannya waktu, siang berganti malam, malam berganti bulan, bulan berganti tahun. Secara hitungan matematik, umur kita bertambah, tapi secara hitungan yang hakiki, umur kita semakin berkurang. Cepat maupun lambat, jauh maupun dekat, maka semakin kita dekat untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tiwiki salompe, tiwiki ampeke, tiwiki pa, sarekkuammengngi weddingngi diole mallaleng ri lebo'na ye lino, naweddingngi nenre pammase nennia namaseki Puang Allah Ta'ala. Aga melo ritiwi, de'gaga laing, padecengi sempajatta. Yang kedua, padecengi passedekata. Yang ketiga, appadecekki di padatta rupa tau. Insya Allah, salama'ni lino lettu di akhirat. Karena akan ada masanya kita akan menghadap nanti di depan Allah. Akan ada masanya kita akan sujud minta kembali ke dunia, tapi tennelorengngi Puang Allah Ta'ala. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal sholihan inna muqinun. Ketika nanti orang yang penuh dengan dosa, dia menghadap nanti di depan Allah sambil berkata, "Rabbana, eh Puang, absarna, engkana makkita Puang, wa sami'na, engkana marengkalinga Puang, farji'na, palisuka Puang mattoni cinampemuna." Tapi aga narampe Puang Allah Ta'ala, sesse'mu alemu essoe de' akkegunanna, karena kau diberikan kesempatan di dunia, tapi kau tidak pergunakan kesempatan itu, maka engkau akan kembali penuh dengan penyesalan. Maka saatnya kita berbenah. Bukan hanya sekedar maulid, sekedar sokko tello, kemudian habis sokko tellonya, tidak ada barakka kita ambil. Mestinya peringatan maulid sebagai bulan muhasabah lebih mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mudah-mudahan engka napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan, insya Allah, wedding jaji namaseki, insya Allah, nato salama ri lino lettu di akhirat. Saya kira itu yang saya sampaikan. Sekarang banyak mi video-video boleh kita lihat. Kalau mau cari ceramah-ceramahnya Ustaz, buka saja di HP ta, klik cari Andi Armayadi Official. Semua ceramah-ceramah gue ada di situ. Jangan lupa di-subscribe, like, comment, and share. Paling tidak komentar ko di situ, guys. "Assalamualaikum Ustaz, salam dari Masjid Al Muhajirin Baco-Bacue." Waka, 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 waka. Ya. Mudah-mudahan ada evaluasi, mudah-mudahan ada ketenangan. Saya datang bukan untuk menggurui, karena saya bukan siapa-siapa. Saya datang bukan untuk menggurui, karena saya bukan kiai dan ulama. Hanya datang untuk berikan motivasi. Mudah-mudahan motivasi itu membawa kita lebih istiqomah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita tutup dengan doa dan mohon doata semua. Insya Allah habis ini kami akan melanjutkan perjalanan menuju Kabupaten Bone. Besok dua acara, siang dan malam. Lusa juga begitu sampai full bulan depan. Mohon doanya mudah-mudahan sehat selalu mengembangkan dakwah. Terima kasih Pak Imam. Terima kasih seluruh keluarga sahabatku, Pak Akil sama dengan keluarganya. Saya terima kasih beberapa kali diundang ke Sidrap. Saya ini adalah orang Kabupaten Bulukumba, tapi juga besar di Kabupaten As'adiyah Sengkang, alumni pesantren. Juga kami sekarang ada lembaga di Kabupaten Bulukumba, diamanahkan sebagai ketua lembaga dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Bulukumba. Mudah-mudahan keistiqamahan itu tetap terjaga. Mudah-mudahan insya Allah dakwah rahmatan lil alamin di Butta Panrita, di Butta ke Provinsi Sulawesi Selatan kita tegakkan dengan baik insya Allah. Mari kita bersama-sama tundukkan kepala kita sejenak, kemudian kita seraya berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma inna nas'aluka imanan daiman wa amalan mutaqabilan wa rizqan wasi'an wa taubatan nasuha innaka antal ghafurur rahim. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina wa qurratan waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma yuqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika. Allahumma yuqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Saya atas nama pribadi Ustadz Andi Armayadi Al-Ghifari mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kalaupun itu ada baik, itu semua dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma wafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.